Chingdana festival tamdana thaval da bong ngamsallu. Chingdana rock tamdana general strike. Chingdana separate administration tamdana CM lamjel. Chingdana Guwahati mifam tamdana Delhi khongchat. Chingdana Manipur thava yaroi tamdana tiyar kakkani. Chingdana kankhatlaga thambi tamdana nungtigi laukhatpi. Chingdana FIR pandavi tamdana NIA da sinnavi. Chingdana makhoi masel punsinnavi tamdana aikhoi masel khaidoknavi. Chingdana luchingba amakhak tamdana fraction sembi. Chingdana homeland tamdana demand letter.